Awak den ndak tahu. Onda paja ko sudah dapek den. Lah 3 tahun ndak manunggak, sabulan 2 bulan je dah bayia, sudah tu nyo hania nyo lai. Carito bang a ko, ado nanti. Ado lah carito ndak urang nunggak sinan tu ah. Nah, apo nan modern ah? Tunggu lu, den nanyo ciek. Onda bang bara bulan nunggak? Eh, itu ndak paralu urang tu tanyo tu dah. Apo nan modern, Pek? Yo, siko kampuang yo, Bang? Yo. Ko salah beko, apo rabe, ari hujan. Kalau ko tanyo, mahal lah cek jo, Bang. Lah mandel ciek lo, Bang, makan tu basah. Ko mah dah, ko. Dah, dah. Mano den ndak lo. Ini ko kedai ko lo. Yo, kedai tu lo. Sini lo, kedai ko lo. Tanyo lah. Kawanan Bang bisuak lah. Kama tu? Manjapuik urang, manjapuik Honda. Assalamualaikum. Honda, sik. Waalaikumsalam. Yo. Yo. Dah, batanyo je dah. Yo. Ma, dak, si Anu siko ma dah? Si Anu sia dah, ma dah si Anu siko? Dak ai, dak ai. Dak ai. Yo. Dak ai tu yang dilia ko nak? Dilia bang Cik Jau tu. Yo, nah, Jau masalah bang, yo. Ai taruih se dilia bang. Dakek siko nyo. Dakek siko nyo. Rumah nyo dah bang? 10 lah. Ah, iyo, makasih, Bang. 10 lah. 10 rumah, Bang. Makasih, Bang. Dakek, eh. Yo, makasih, Bang. Takana dek Bang, dek. Hah? Paja ko lo raso yang manunggak, yang manunggak, oh. Paja ko kan? Yo. Yo, turuik ko kini, dek. Oh. Ikuti tu, ikuti tu. Iko raso. Iko mah yo. Kito tanyo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Dah, awak dari urang leasing dah. Hah? Dari urang leasing. Dari urang. Marak eh kan? Iyo. Iyo, ambo dari urang leasing. Masuk, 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 masuk. Masuak dah. Duduak lah dah. Ko ka kareh lah, sagada ko tadanga jo urang tetangga sabalah malu, ah. Jadi Uda namo Da, eh? Iyo, iyo, Da. Jadi baa carito Uda ko, Da? Lah 3 tahun nunggak ka baa mah. Sabulan 2 bulan jo, iyo, sudah tu Da, nian nampak doh alai. Honda tu. Nyo mode ko, Da. Awak, waktu tu rantai usak putuih. Tu? Tu pitih awak ndak ado doh. Tu wak jua Honda tu, wak balian ka rantai. Yeay! Ndak lawak dah. Ndak lawak dah. Maaf dah. Oh. Awak dulu deh tu mah dah. Hah? Awak dulu deh tu mah. Manga dah. Waktu tu ndak bocor. Hah? Wak jua Honda awak, awak bali benen. Manga dah. Awak dah, dah? Dah order dah tadi nak? Ndak. Mulu, wak iyo lo. Hah? Patang tu awak kan bawa Honda. Sudah ado lo. Iyo, ado. Patang tu awak bawa Honda. Yo. Honda tu balantak, awak bali tompang. Kini baa carito Honda tadi? Tapi dak Nak kena ditarik je lah. Tadi dak carito angku dari mak. Ha. Rantai tinggalnyo. Kok nio dah, kau ambiak lah rantai ah. Bawa mari. Iyolah, rantai kan, rantai ko. Macam Iyo, dah habis. Ndak, luar tu ndak sia tu? Oh, ndak, oh, tetangga sebelah. Nah, itulah ditarik lah. Udah kosong pulang. Ah, ambiak lah, ambiak lah. Sia nan dia sebenarnyo? Paja tu yang andia tu ado nan andia. Paja tu lah andia. Tukang tarik, sembarang tarik je deh. Ambiak dah dia tu. Salamaik dah. Lah dah, kecoh juo, Bang. Kalau boleh, ah. Kalau boleh. Manga Honda awak batarik-tarik ko? Ndak, iko Honda Daeh ko nak? Honda Daeh sia, Honda Daeh Honda awak ko mah. Honda Daeh ko. Yo, Daeh tu. Apo nak Honda Daeh, Daeh, Daeh awak? Iyo, aso iyo paja tu yang Honda emang ka ambiak mah. Bos bang nyuruah tu. Yakin bang se? Yakin bana? Ah, yo, tu paja tadi ah. Oh, iyo mah. Ambiak lah. Ayo, turun lah. Bang, ambiak lah. Apa ni, wah, sapetak sawah gaek, wah, bajual, tahu nama. Ambo dari Lesing. Uda yang punyo Honda ko? Iyo. Sajak bali, Uda alun mambayia lai. Honda ko ambo lagian. Tadi, ingat tadi. Enggak lah, dah. Iyo lah. Batua lah, dah. Tukang lesing kan lesing. Manga lah den lai ko. Itulah. Den tahu jadi tukang lesing ko, den ko dak damuah den tukang lesing ko. Itu abang tu, cak ko ah. Bang lah nunggak 3 tahun, ndak bang bayia. Jadi tu pulang jalan kaki. Ko antai aku nu ado bang ko. Aduh, nu urang ko. Jadi awak. Jadi tukang manjadi babuak jo lai. Babuak ai mah. Yo, tadi ko. Babuak ah. Oh, ah, babuak ai. Cerita ini hanya fiktif belaka, bila ada kesamaan nama tokoh, urang nan kanai tarik, sudah tu urang nan manarik, jangan ditarik-tarik, terserah aja lah. Jangan diambil hati, jangan diambil pusing, pusing aja lah. Jangan dibawa pening, jangan dibawa letih. Ya sudah, saya menyampaikan itu aja. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan di dalam peti. Ah, sudahlah, ceritanya sampai di sini.